Yang paling banyak di Indonesia itu penyakit jantung reumatik namanya. Biasanya awalnya itu dia pernah ada riwayat infeksi tenggorok. Gejalanya itu batuk, demam tinggi, ya. Mungkin penanganannya tidak adekuat atau mungkin yang daya tahan tubuhnya mungkin punya hal yang sedikit berbeda dengan orang lain, sehingga setelah mengalami infeksi itu menyerang jantung. Nah, gejalanya pada jantung bisa macam-macam juga, bisa nyeri dada, sesak nafas, bahkan bisa sampai kepada yang berat itu ya jantungnya berdebar keras ya misalnya. Itu gejalanya bisa seperti itu.